Nos ta brincando cu e beleidssysteem aki cu nan ta usando no ta hinca den ley. Nunca el a bay wordo ancra den un ley. Y keto bay nan ta usando beleid pa aki pa. Mi no ta brincando pa mi so. Mi ta brincando pa tur di nos cu a bira malo. Tin coleganan di nos cu a bira malo ta shete pia. Tin di nos cu ta na bida te ainda. Tin otronan cu a haya den tripa cu no a bin dilanti. Anto TRH mes a saca raportnan duna nos, ami den compania cu Eric Ras. Nan a mustra nos, duna nos e raport ku ta skondí di 2013, unda e raport ta bisa ku tin schimmel den e lugá. Pero mi no ta bai p'esei, mi ta bai ku e kos no ta hinká den lei. Te ainda sindikatonan ta papiando ku Minister di Algemene Zaken, tur sindikato, pasobra nan no a bini na un akuerdo ainda pa e ziektebeleidssysteem. Pero ke ta bai bo ta pasa tur, anto mi no ta komprondé kon hende nan ta bisa hende ta sentral. Anto ami ta sentral pa mi bai bira malo, haya kanser, anto mi tin ku pasa di e kona aki. Tur hende sa ta ke mi ta. Tur hende sa ku tin ainda mi tin koleganan bo ke benta nos tur ku no ta mèlzik, bo ke benta nos den e mesun makutu ku e gainan ku ta mèlzik pasobra ta long weekend nan ke pasa òf nan ke rèk djaluna nan no a bin. Mi tin koleganan ku bira malu di kurason den orgón, anto nan tambe ta sufriendo e mesun kaso ku mi ta bringa p'e. Anto bo ta bisa hende ta sentral. Si dado momento mi no ta komprendé unda hustisia ta anto, òf ta algu boso tin kontra mi, anto tur hende ta usa ken mi ta uta p'e mi diesocho aña. Pero now again, si tin hopi caso cu gobierno a perde caba riba e mesun beleid. Pero mi no por comprende ta dicon mi ta comprende bo bo ke gara esunnan cu ta meld ziek pa loco ke coni. Pero no esunnan cu tin un malesa, anto e malesa y ta conoci, m'a hiba mi geschiedenis full cu m'a bay Colombia, Seka TRH, m'a mustra nan AZV a manda mi, ok, m'a bin bek, m'a bin traha di bia asina mes ku kanser kachete hincha, m'a bin traha fe 2019 mi ta trahando. Nan ta bisa mi ku 50%, si bo ta trahando 50% no por wòrdu kontá komo Hele si bo ta e ta wòrdu kontá gewoon normal ba traha pero bo ke usa mi 50% pero e otro 50 bo ke konta ta abo ta kis ta ki tin hendenan sa manda stuknan den ku nan lo haya nan landsbesluit 228 dia si nan haya gewoon nan no haya vertraging tin otronan tambe tin manda stuknan den nan tambe haya kwijtschelding vrijheid normal tur e ambtenaar e zaaknan nos a manda paden pa nan pero atami aki laga mi mustra boso algo aki ku mi kier a mustra. Laga mi kuerda bosonan kon mi tabata drumí na Colombia. Tur e mashina ei ta traha riba mi. Awe mi no por tabata tei tambe, pero Dios tin mi kinanan pa un rason, pa mi bringa pa tur esunnan ku no tei awe òf tur esun por ta ta pasando den mes kona aki. Bo sa bin e tiero di e señor aki? Ken no ta kòrda e señor aki? Bo sa bin entiero, entiero grandísimo. Kiko boso bin hasi? Bin skor? Boso bisa mi dilanti misa ku nan ta bai trèk e règt. E no ta bon. Ata mi pará dilanti mesa bèrdè kinana ta bringa pa mi derecho. Pero, again I say, hende ta sentral. Nos a papia, sindikato a papia, sindikato ta papiando te ainda. I te ainda, ainda mi ta bringando. E ta pone mi kòrda e tempu di tempu kolonial. Ora nos ta nan a manda piki, manda nos piki katuna, i bo ta haya sla, sla, sla. Anto ainda bo no por bin bei ta dikon bo hefe ta bati bo sining. Esei mi tin di bisa, Dios ta aki, Dios tin mi pa un rason. Pero tin bia nan tin ku kore kos ki ta skibí. Palabra di Dios ta kòrta mas skèpi ku tur di dos banda. Pero dado momento ku no sa kiko tin òf òf dobu pa boso nan. Danki.